Queja arreglaqkunata Moisés churasqanmanta. Paqarinnintin punchawmi runakunapa quejan arreglananpaq Moisés tiyaykurqa. Runakunañataqmi Moisespa ñawpaqninpi sayarqaku tempranomanta tardekama. Chaymi runakunapaq Moisespa tukuy rurasqanta suegron qawaykuspan nirqa: Imatataq kay runakunawanqa rurachkanki? Imanasqataq sapallayki tiyanki, hinaptin llapallan runakunañataq ñawpaqnikipi sayanku tempranomanta tardekama? nispa. Hinaptinmi Moisesñataq nirqa: Diosta tapupunaypaqmi runakuna ñuqaman hamuwanku. Imapas asuntonku kaptinmi hamunku ñuqaman. Hinaptinmi paykunapa asuntonta arreglani. Yachachinitaqmi Diospa decretonkunatapas chaynataq yachachikuyninkunatapas. Chaymi Moisesta suegron nirqa: Manam allinchu chay rurasqaykiqa. Qamllaqa anchatam pisiparunki, chaynataq qanman hamuq runakunapas. Chay rurasqaykiqa sasallañam qamllapaqqa, manam rurayta atiwaqchu sapallaykiqa. Kunanyá uyariway kay consejasqayta. Diostaqyá qanwan kachun. Qanmi Diosman presentakunayki kay runakunapa rantinpi. Apanaykitaqmi paykunapa asuntonkunatapas. Paykunamanyá rimapayay Diospa decretonkunatawan yachachikuyninkunata, hinaspayá yachachiy imaynam kawsanankutawan imam ruranankuta. Akllay runakunamanta chaypaq hina qarikunata, Dios respetaqkunata, cheqap rimaq qarikunata, apuyaruylla mana munaqkunata. Paykunatam churanki 1000 runakuna kamachiqpaq, 100 runakuna kamachiqpaq, 50 runakuna kamachiqpaq, chaynataq 10 runakuna kamachiqpaq. Paykunam tukuy tiempopi runakunapa quejanta arreglanqaku. Llapa sasan kaqkunatañataqmi apamusunki. Paykunam fácil arreglana quejakunata arreglanqaku. Chaynapim kay sasa llamkasqaykimanta samarinki. Chay yanapaqnikikunamá qamtaqa yanapasunki. Amalaya Diospas chaynata kamachisunkiman. Kayta ruraspaykiqa aguantankim. Kay llapallan runakunapas hawkallam wasinkuman kutikunqaku. Moisesmá suegronpa nisqanta kasukuspan chaynata rurarqa. Akllarqamá lliw Israel castamanta chaypaq hina qarikunata. Hinaspam churarqa runakunapi jefekunata 1000 kamachiqpaq, 100 kamachiqpaq, 50 kamachiqpaq, hinaspa 10 kamachiqpaq. Paykunam tukuy tiempopi runakunapa quejankunata arreglaqku. Sasan asuntokunatañataqmi Moisesman apamuqku. Fácil arreglana quejakunatañataqmi paykuna arreglaqku. Chaymantam Moisesqa aviarqa suegronta, chaymi payñataq llaqtanman ripukurqa. 19 kaq capítulo. Israelpa mirayninkuna Sinaí urquman chayasqankumanta. Egipto nacionmanta Israelpa mirayninkuna 3 killa lluqsimusqanku hawañam chay punchawpuni chayarqaku Sinaí chunniqman. Paykunamá Refidim lawmanta pasaspanku chayarurqaku Sinaí chunniqman. Chaypim karpankuta sayachirqaku chunniqpi. Sinaí urqupa ñawpaqninpimá Israel runakunaqa samarurqa. Chaymi Moisés seqarqa Dioswan tupamunanpaq. Hinaptinmi Tayta Dios qayamurqa urqumanta. Kaynatam ninki Jacobpa castankunata otaq Israelpa mirayninkunata. Qamkunaqa qawarqankichikmi Egipto runakunata imam rurasqayta. Qawarqankichiktaqmi aguilapa rapranpi hina ñuqapa kasqayman qamkunata huqarimusqaytapas. Chaynaqa, kunanqa nisqayta kasuspaykichikqa, chaynataq contratuytapas cumplispaykichikqa, qamkunamá kankichik wakin runakunamanta akllakusqay runaykuna. Kay pachaqa ñuqapam. Llapallaykichikmi ñuqapaq kankichik reyta serviq sacerdotekuna, ñuqallata sirviwanaykichikpaq sapaqchasqa nación. Kay nisqaykunatam Israelpa mirayninkunaman willanki. Moisés pasaspanmi runakunapa ancianonkunata qayarqa, hinaspam willarqa Tayta Diospa llapallan kamachisqan palabrankunata. Hinaptinmi lliw runakuna chulla runa hinalla nirqaku: Tayta Diospa tukuy kamachisqantaqa rurasaqkum, nispa. Moisesñataqmi kutispan runakunapa nisqanta Tayta Diosman willarqa. Chaymi Tayta Dios nirqa Moisesta: Ñuqam hamusaq yanay-yanay puyupi qanwan rimanaypaq, chaynapi runakuna uyarispanku tukuy tiempo qampi confiakunankupaq, nispa. Moisesñataqmi runakunapa nisqanta Tayta Diosman willarqa. Chaymi Tayta Dios nirqa: Runakunaman rispayki, kunan hinaspa paqarin punchaw preparamuy adorawanankupaq. Pachankuta taqsakuspankuyá minchapaq allichakuchunku. Mincham ñoqa Tayta Dios uraykamusaq Sinaí orqopa hawanman llapallan runakuna qawachkaptin. Orqopa muyuriqninpim señalkunata churanki chaykamalla rispanku ama pasanankupaq. Kaynatamá paykunata ninki: Amam orqomanqa siqankichikchu, nitaqmi patallantapas sarunkichikchu. Pipas chayna ruraqqa cheqaptapunim wañurunqa, nispa. Mana kasukuqtaqa ama llachpaspallam chuqapankichik otaq flechankichik. Animal kaptinpas otaq runa kaptinpas wañuchinkichikmá. Corneta unay waqaruptinñam siqanqaku orqomanqa, nispa. Moisesmi orqomanta uraykamurqa runakunapa kasqanman. Uraykamuspamá Diosta adoranankupaq runakunata prepararqa. Taqsakurqakutaqmi pachankutapas. Moisesmi nirqa runakunata: Minchapaq preparakuychik, amam puñunkichikchu warmikichikwanpas, nispa. Chay punchaw chayaramuptinmi achikyaqta rayukuna, llipyakuna, rakta yana puyukuna orqopa hawanpi karqa. Cornetakuna sinchillataña waqaptinmi campamentopi kaq llapallan runakunapas katkatatarqaku. Chaymi Moisés campamentomanta runakunata lluqsichimurqa Dioswan tupanankupaq. Hinaptinmi orqopa ñawpaqninpi sayarqaku. Orqopa hawanman Tayta Dios ninapi uraykamusqanraykum enteron Sinaí orqo qusnirirqa. Chay qusnim huqarikurqa huk hornopa qusniynin hinaraq. Enteron orqom katkatatarqa sinchillataña. Cornetañataqmi aswan sinchitaraq waqarqa. Chaymi Moisés rimapayaptin Dios contestarqa rayo hina qaparillawanña. Tayta Diosmi Sinaí orqopa puntanpa hawanman uraykamurqa, hinaspam chayman rinanpaq Moisesta qayarqa. Hinaptinmi Moisesñataq siqarqa. Chaymi Moisesta Tayta Dios nirqa: Uraykuspayki runakunata anyamuy señal churasqaykita ama chimpamunankupaq hinaspa qawawanankupaq. Yanqañataqmi achkallaña wañurunmanku. Ñoqaman asuykuq sacerdotekunapas adorawanankupaqyá preparakuchunku. Yanqañataq paykunatapas castigaruyman, nispa. Chaymi Moisesñataq Tayta Diosta nirqa: Sinaí orqomanqa runakunaqa manam siqanmankuchu. Qanmi kamachiwarqankiku orqopa muyuriqninpi señalta churay hinaspa sapaqchay, nispa. Chaymi Moisesta Tayta Dios nirqa: Uraykuy hinaspa siqamuy Aaronwan. Ichaqa sacerdotekunawan runakunaqa amam chimpamunqachu orqopa muyuriqninpi señal churamusqaykitaqa. Chay señaltaqa churarqanki ñoqapa kasqayman ama siqamunankupaqmi. Chimpamuptinkuqa yanqañataqmi paykunatapas castigaruyman, nispa. Runakunapa kasqanman Moisés uraykamuspanmi chaykunata willarqa. 20 kaq capítulo. Chunkantin kamachikuykunamanta. Diosmi rimarqa tukuy kay palabrakunata. Ñoqam kani yupaychasqaykichik Tayta Dios. Egipto nacionpi sirviente kasqaykichikmantam hurqomurqaykichik. Ñoqallam Diosqa kani. Amam huk dioskunaqa kapusunkichu. Amam taytacha mamachataqa rurankichu imaman rikchakuqtapas, hanaq pachapi kaqman rikchakuqtapas, kay pachapi kaqman rikchakuqtapas, nitaq allpapa ukun yakupi kaqman rikchakuqtapas. Amam qunqurakunkichu chaykunapa ñawpaqninpiqa. Amataqmi adorankichu, ñoqaqa kani yupaychasqayki Tayta Diosmi. Ñoqaqa manam munanichu sapaq Dios adoranaykichiktaqa. Chaynata ruraspa chiqniwaqniy tayta mamakunapa huchallikusqanmantam castigasaqpuni wawa churinkunata, chay wawa churinkunapa willkankunata, chaynataq chay willkanpa churinkunatapas. Ichaqa kuyawaqniy runataqa otaq kamachikuyniy kasukuq runataqa waranqantin mirayninkamam favorecesaq. Ñoqapa sutiytaqa amam yanqaqa rimankichu. Sutiy yanqa rimaqtaqa castigasaqpunim. Amam qunqankichu samana punchawqa ñoqapaq sapaqchasqa kasqanta. Suqta punchaw llamkaspaykim tukuy ruraynikikunata ruranki. Qanchis kaq punchawpim ichaqa samanki. Chay punchawqa punchawniy kasqanrayku. Chay punchawpiqa amam rurankichu ima ruranatapas. Amataqmi ruranqachu qhari churikipas, nitaq warmi churikipas, nitaq sirvientekipas, nitaq sirvientaykipas, nitaq animalnikipas, nitaq llaqtaykipi yachaq forasteropas. Ñuqaqa suqta punchawpim unancharqani cielokunata, kay pachata, lamar qochata, chaynataq chaykunapi tukuy ima kaqkunatapas. Qanchis kaq punchawpiñataqmi samarqani, hinaspam chay punchawtaqa bendecerqani punchawniypaq sapaqchaspay. Tayta mamaykitam respetanki, chaynapi ñuqapaq qunay allpapi unay wata kawsanaykipaq. Amam pitapas wañuchinkichu. Amam hukwanqa pierdekunkichu. Amam suwakunkichu. Amam runamasikipa contranpiqa llullakunata rimankichu. Ama munapayankichu runamasikipa wasinta. Ama munapayankichu runamasikipa warminta, nitaq sirviententapas, nitaq sirvientantapas, nitaq asnuntapas, nitaq runamasikipa imantapas. Diosta Israelpa mirayninkuna manchakusqankumanta. Llapallan runakunam uyarirqaku rayokunata hinaspa cornetapa waqasqanta. Qawarqakutaqmi llipyaykunatawan urqupa qusnisqantapas. Chaymi runakuna manchakuspanku karullapi sayarqaku. Hinaspa Moisesta nirqaku: Qamyá rimapayawaykuqa, ñuqaykuqa uyarisaqkum. Diosqa amayá rimapayawachunkuchu, yanqam wañuruymanku, nispa. Chaymi Moisesñataq nirqa: Ama manchakuychikchu. Diosqa hamurqa pruebaman churasunaykichikpaqmi, chaynapi payta respetaspaykichik mana huchallikunaykichikpaq, nispa. Runakuna karullapi sayanankukamam Moisesñataq Diospa kasqan tutayaq puyu ukuman asuykurqa. Altar ruranankupaq kamachikuymanta. Israelpa mirayninkunaman ninanpaqmi Moisesta Tayta Dios kaynata nirqa: Qamkunaqa yachankichikñam cielomanta qamkunawan rimasqayta. Ñuqata hina adorawanaykichikpaqqa amam rurankichikchu qori-qollqemanta taytacha-mamachakunata. Allpamantam ruranki altarta ñuqapaq, hinaspam wañuchisqayki animalkunata chaypi lliwchanta kañanki. Chaypitaqmi wañuchinki ovejaykikunatawan vacaykikunatapas, chaynataq ñuqawan allinlla kasqaykimanta ofrendakunatapas. Munasqay sitiopi adorawanaykichikpaq sutiy churasqa lugarman hamuspaymi bendecisqaykichik. Rumimanta altarta rurapuwaspaykiqa amam labrasqa rumimantachu ruranki. Herramientawan labraspaykiqa manam adorawanaykipaq hinachu rurachkanki. Altarniymanqa amam gradasnintaqa seqankichu, chaynapi chankaykita ama rikuchikunaykipaq. 21 kaq capítulo. Sirvientekunapa favorninpi leykunamanta. Israel runakunaman kay leykunata qunanpaqmi Moisesman Tayta Dios nirqa: Hebreo castaykimanta sirvientepaq runata rantispaykiqa suqta watam servichikunki. Qanchis kaq watapiqa mana pagaspam libre lluqsikunqa. Sapallan yaykumuspaqa sapallanmi lluqsikunqa. Warmiyuq yaykumuspaqa lluqsikunqa warminpiwan kuskam. Sirviente kachkaptinraq warmita quspan patronnin casarachiptinqa, chay warmiñataq qusanpata qaritapas otaq warmitapas wachakuruptinqa, chay warmim wawankunapiwan patronninpaq kanqa. Qusanñataqmi lluqsikunqa sapallan. Sichu chay sirviente ninman: Kuyanim patronniyta, kuyanitaqmi warmiytawan churiykunatapas, manam libreqa lluqsiymanchu, nispa, hinaptinqa patronninmi Diospa qayllanman pusaspan punkuman otaq punkupa marconman asuykachispan alisnawan sirvientepa rinrinta tuqurunqa, hinaptinmi kawsanankama chay patronninpa sirvientenña kanqa. Pipas warmi churinta sirvientapaq rantikuptinqa, chay warmiqa lluqsinqa manam qari sirviente hinachu. Chay sirvientata casarakunanpaq patronnin akllaruchkaspapas, chay patronnin mana gustaspanqa kachaykunqam paypa precionta pagaykapuptinku. Ichaqa engañarusqanlaykum huklaw llaqtayuq runamanqa ama rantikunqachu. Churinwan casarachispanmi ichaqa warmi churita hina uywanqa. Chay patron huk warmita casararuspanqa amam pisichinqachu chay casarasqan sirvientapa mikunanta, nitaq pachantapas, nitaq casada derechuntapas. Sichu sirvientapa chay kimsan derechunta patronnin mana ruraptinqa, chay sirvientam lluqsikunqa mana pagaspalla. Runamasin wañurachiqpaq leykunamanta. Pipas runamasinta maqaspa wañuchiqqa, paypas wañuchisqataqmi kanqa. Aswanqa pipas mana wañuchiyta munachkaspa Diospa munasqanman hina wañurachiptinqa, chay runam ayqinqa ñuqapa akllanay sitioman. Ichaqa pipas runamasinta wañuchiyta munaspan traicionmanta wañurachiptinqa, altarniymantapas hurqunkichikmi wañuchinaykichikpaq. Pipas taytanta otaq mamanta maqaqa wañunqapunim. Pipas runamasinta suwaspa rantikuruptinqa otaq makinpiraq kaptinqa, chay suwaqa wañuchisqam kanqa. Pipas taytanta otaq mamanta insultaqa wañunqapunim. Iskay runakuna atipanakuchkaptinku, huknin runa rumiwan chamqarunman otaq takarunman, hukninñataq mana wañuspa kamachakurunman, chaynapi hatariruspan hawapi tawnawan puriptinqa, chay maqaqnintaqa amam wañuchinkichikchu. Ichaqa paganqam unquspan tiempo pierdesqanmanta. Paytaqa hampichinqam allinyanankama. Pipas sirvientinta otaq sirvientanta kaspiwan waqtaspa wañurachiptinqa, chay runaqa castigasqapunim kanqa. Ichaqa chay wañunayaq sirviente huk punchaw otaq iskay punchawraqpas kawsaptinqa, patronninqa manam castigasqachu kanqa qullqinpa chanin kasqanrayku. Qarikuna peleachkaspanku wiksayuq warmita maqaruspa abortarachiptinkuqa, hinaspa masta mana dañasqa kaptinqa, dañaqnin runa multasqapuni kanqa. Warmipa qusanpa mañasqanman hinam paganqa juezkunapa tanteasqanta. Aswan sinchi dañasqa kaptinqa, warmipa vidanmantam vidanwan paganqa. Runaqa pagachun ñawinwanyá hukninpa ñawinmanta, kirunwan hukninpa kirunmanta, makinwan hukninpa makinmanta, chakinwan hukninpa chakinmanta, ninawan puslluchisqanmanta puslluywan, heridasqanmanta heridawan, quyuyachisqanmanta quyuyaywan. Pipas sirvientinta otaq sirvientanta maqaspan ñawinta tuqyarachispaqa, paytam librita kachaykunqa ñawinrayku. Chaynataq sirvientipa otaq sirvientapa kirunta wichirachispaqa, paytam librita kachaykunqa kirunrayku. Qunqaymanta wañurachiqkunapaq leykunamanta. Huk bueyes qaritapas otaq warmitapas waqraruspan wañurachiptinqa, bueyesmi rumiwan chuqapasqa wañunqa. Aychantapas ama mikunqakuchu. Bueyespa dueñonmi ichaqa mana culpayuq kanqa. Ichaqa chay bueyes unayña waqrakuq kaptinqa, chaynataq dueñonpas avisasqa kachkaspa mana cuidaptinqa, chaynapi pitapas wañurachiptinqa, bueyesmi rumiwan chuqapasqa wañunqa, wañuchisqataqmi kanqa dueñonpas. Ichaqa bueyesniyuqta mana wañuchispanku multaptinkuqa, wañuqpa familiankunamanmi paganqa juezpa tanteasqanta. Bueyesniyuqwanqa chayna sentenciataqmi rurasqa kanqa pipapas qari churinta otaq warmi churintapas waqraruptinqa. Pipapas huk sirvientinta otaq huk sirvientanta bueyes waqraruptinqa, dueñonmi paganqa paykunapa patronninman cuarto kilo masnin qullqita, bueyesñataqmi rumiwan wañuchisqa kanqa. Pipas pozopa tapanta kichanman otaq pozota tuquspan mana tapanmanchu, hinaptinñataq chayman bueyes otaq asnopas wichiykunman, hinaptinqa pozopa dueñonmi paganqa qullqita animalpa dueñonman. Chay wañusqa animalñataqmi pozoyuqpaqña kanqa. Pipapas bueyesnin runamasinpa bueyesninta waqraruspa wañurachiptinqa, chay kawsaq bueyestam rantikurunqaku, hinaspam chay qullqita rakinakunqaku la mitadninka. Chaynataqmi wañusqa bueyestapas partinakunqaku. Ichaqa chay bueyes lliwpa riqsisqan unayña waqrakuq kaptinqa, chaynataq dueñonpas mana waqaychaptinqa, chay wañuq bueyesmantam sayachipunqa huk bueyesta. Chay wañusqa bueyesñataqmi paypaq kanqa. 22 kaq capítulo. Dañomanta leykuna. Pipas suwakurunman bueyesta otaq ovejatapas hinaspañataq nakarunman otaq rantikurunmanpas hinaspaqa huk bueyesmantam sayachipunqa pichqa bueyestaña, huk ovejamantañataqmi qunqa tawa ovejataña. Sichu suwata tarirunmanku suwakunanpaq wasi yaykuchkaqta, hinaspa maqaruspa wañurachinmanku hinaptinqa, chay maqaqninqa manam runa wañuchiqpaqchu sentenciasqa kanqa. Ichaqa achikyaqtaña chay suwata wañurachiptinqa, chay maqaqninmi runa wañuchiqpaq sentenciasqa kanqa. Chay suwakuq kawsachkaspanraq hapirachikuspam ichaqa dueñonman lliwta sayachipunqapuni. Mana imapas sayachipunanpaq kaptinqa, rantikusqam kanqa suwakusqanmanta pagananpaq. Suwapa makinpi bueyesta, asnota otaq ovejata kawsachkaqtaraq tariruptinkuqa, chay suwam huk chaynatawanraq sayachipunqa. Pipas animalninta haykunman chakranpi otaq uvas chakranpi michinanpaq, hinaptinñataq hukpa tarpukuyninta dañurachinman, hinaspaqa sayachipunqam allinnin kaqwan chakranmanta, chaynataq uvas chakranmantapas. Pipas ninawan kañachkaptin, chay nina kichkakunaman chayaruspa ruparunman huñusqa kawsayta otaq sayaq kawsaytapas, hinaptinqa chay nina ratachiqmi dueñonman sayachipunqapuni kañasqanmanta. Pipas qullqinta otaq imantapas churachikunman runamasinman hinaptinñataq chay churapakuq runapa wasinmanta pipas suwarunman. Chay suwata tariruptinkuqa chay suwam sayachipunqa huk chaynatawanraq. Chay suwata mana tariptinkuqa chay churapakuqmi Diospa qayllanman pusasqa kanqa, chaynapi runamasinpa kapuqnin suwakusqanmanta otaq mana suwakusqanmantapas jurananpaq. Sichum pipas bueyesta otaq asnota, otaq ovejata, otaq pachata, otaq imatapas hapikuykuchkaspan ninmanraq llullakuspan, ñuqapam kayqa nispa, hinaptinqa Diospa qayllanpim arreglanqaku, culpayuq kaqmi sayachipunqa huk chaynatawanraq. Pipas runamasinman qunman asnonta, otaq bueyesninta, otaq ima animalnintapas waqaychapunanpaq, hinaptin chay animal wañurunman otaq maqapasqa karunman, otaq mana pipapas rikusqanta suwasqa karunman hinaptinqa, chay waqaychaqmi Tayta Diospa qayllanpi juramentanqa chay runamasinpa kapuqnintaqa mana suwakusqanmanta. Hinaptinmi animalpa dueñonqa chiqap kasqanpaq chaskinqa. Chaynapim chay animal waqaychaqqa mana sayachinqachu. Aswanqa qawachkaptin animal suwasqa kaptinqa sayachipunqam dueñonman. Purun animal wañurachiptinqa apamunqam puchunta, hinaptinmi mana paganqachu purun animalpa wañurachisqanmanta. Pipas runamasinmanta prestakunman uywanta, hinaptin dueñonpa mana rikusqanta imanakurunmanpas otaq wañurunmanpas hinaptinqa sayachipunqapunim. Ichaqa dueñon qawachkaptin wañuruptinqa manam sayachipunqachu. Alquilasqa kaptinqa alquilerllantam pagapunqa. Runamasinkuwan allin kawsanamanta leykuna. Manaraq compromisoyuq doncella sipasta pipas engañaruspa paywan puñuruspaqa pagapunqam sipaspa taytanman, hinaspam chay sipaswan casarakunqa. Taytan mana casarachiyta munaptinqa, casarachkaq hinam engañasqanmanta sipasman qullqinpi paganqa. Brujataqa wañuchinkichikpunim. Pipas animalwan huchallikuqqa wañunqapunim. Adoranaykipaqqa Tayta Diosllapaqmi animaltaqa wañuchinki. Huk dioskunapaq animal wañuchiqqa wañunqapunim. Forasterotaqa amam engañankichu nitaqmi ñakarichinkichu. Qamkunapas Egipto nacionpim forastero karqankichik. Amam pi viudatapas nitaq mana tayta mamayuqtapas ñakarichinkichu. Ñakarichisqaykirayku pay mañakuwaptinqa uyarisaqpunim. Chaynata ruraptikichikqa sinchita piñakuspaymi guerrawan wañuchisqaykichik. Warmikichikñataqmi viuda kanqa. Churikichikkunapas mana taytayuqmi kanqaku. Qanwan kaq huk wakcha runayman qullqita prestaspaykiqa, Amam miraynillan cobrakuq runa hinaqa kankichu. Amam llumpay mirayniyuqtaqa cobrankichu. Runamasikipa pachanta prendapi hapispaykiqa, manaraq inti seqaykuchkaptinmi kutiykachipunki, chaylla maytukuykunanpaq kasqanrayku. Mana chayqa, imapitaq puñunman? Pay mañakamuwaptinmi uyarisaq kuyapayakuq kasqayrayku. Amam Diostaqa insultankichu. Amataqmi llaqtamasiki autoridadtapas ñakankichu. Ama demoraspam qowanki cosechaykikunamanta kaqtaqa chaynataq uvasnikimanta kaqtapas. Piwi churikitaqa qowankipunim. Qowankitaqmi vacaykikunapa chaynataq ovejaykikunapa punta kaq wawankunatapas. Nacesqanmantam 7 punchaw kanqa mamanwan, 8 punchawninmanñataqmi ñoqaman qowanki. Qamkunaqa kankichik ñoqallapaqña sapaqchasqa runakunam. Chaymi ama mikunkichikchu purun animalpa wañuchisqan aychataqa. Chay aychataqa allqokunamanmi wischuykunkichik. 23 kaq capítulo. Allin arreglo ruranapaq leykunamanta. Amam willakachakunkichikchu yanqa rimaykunataqa. Amataqmi falso testigo kanaykipaqqa mana allin runakunawanqa rimanakunkichu. Achkallaña kaptinkupas amam chaqrukunkichu mana allin ruraqkunamanqa. Testigakuspaqa amam sayapakunki achka runakunamanchu. Chiqapllatam rimankiqa. Amataqmi wakchamanpas sayapakunkichu pleitonpiqa. Enemigoykipa chinkaq bueyesnintapas utaq asnuntapas tarispaykiqa kutirachipunkipunim. Chiqnisuqnikipa cargayuq asnun llasaywan urmaruqta rikuspaykiqa amam hawayllaqa hawankichu, aswanqa yanapaykunkim sayarinanpaq. Wakcha runa pleitopi kaptinqa amam negankichu allin arreglo rurayta. Llulla runataqa amam chaskinkichu mana culpayuq allin ruraq runata wañuchinaykipaqqa. Culpayuq kaqkunataqa castigasaqpunim. Amam chaskinkichu mana allin ruranaykipaq regalotaqa. Chay regalokunaqa allin ruraqkunatapas pantachinmi. Allin ruraq runakunapa chiqap rimasqantapas muyuchinmi. Amam ñakarichinkichu forastero runataqa. Qamkunaqa forasteropa imaynam kasqantaqa yachankichikmi. Forasteromá karqankichik Egipto nacionpi. Chakrakuna samachinamanta. 6 watam chakraykipi tarpuspa cosechanki. Aswanqa 7 kaq watapiqa chakraykitam samachinki. Chaynataqa ruranki castaykimanta wakchakuna pallapakuspan mikunankupaqmi. Puchuqnin kaqtañataqmi purun animalkuna mikunqa. Chaynallatam ruranki uvas huertaykiwanpas chaynataq aceitunas huertaykiwanpas. 6 punchawmi ruranaykita ruranki. 7 kaq punchawpiñataqmi samanki. Chaynapi bueyesnikipas asnuykipas samananpaq. Chaynapim wasikipi naceq sirvientekipas hinaspa wasikipi samakuq forasteropas kallpata hapinqa. Kasukuychikyá tukuy nisqaykunata. Amam yuyarinkichikchu nitaqmi rimankichikchu sapaq dioskunapa sutintaqa. Watapi kimsa hatun fiestakunamanta. Watapim kimsa kutita hatun fiestata rurapuwanki. Mana qunchuyuq tanta fiestatam ruranki. Kamachisqayman hinamá 7 punchawpuni mana qunchuyuq tantata mikunki. Chay fiestataqa ruranki Abib sutiyuq killapim. Chay killapim Egipto nacionmanta lluqsimurqankichik. Mana imayuqqa amam pipas ñawpaqniymanqa asuykamunqachu. Rurankitaqmi tarpusqaykimanta cosecha qallariy fiestatapas chaynataq cosecha tukuy fiestatapas. Kaytaqa ruranki sapa wata cosecha tukuytam. Watapim kimsa kutita llapallan qarikuna ñuqa Señor Diosman asuykamuwanqaku. Animalta wañuchispaykiqa yawarnintawan kuskataqa amam ofreciwankichu qunchuyuq tantataqa. Amataqmi paqarinnin punchawkamaqa wirantapas puchuchinkichu. Chakraykipi punta kaq allin rurutam yupaychasqayki ñuqa Tayta Diospa wasiyman apamunki. Amam uña cabrachataqa mamanpa lichinpiqa yanunkichu. Israel casta runakunata Tayta Diospa angelnin pusasqanmanta. Ñoqam qampa ñawpaqnikita angelta kachachkani risqaykipi waqaychasunaykipaq, chaynapi allichapusqay sitioman chayachisunaykipaq. Paypa nisqanta uyarispayá kasukuy. Amayá hatariychu paypa contranpiqa. Payqariki ñoqapa rantiypim kachkan. Mana kasukuq kasqaykichikmantaqa manam payqa pampachasunkichikchu. Ichaqa chiqaptapuni nisqanta uyarispayki tukuy kamachisqayta ruraptikiqa, enemigoykikunapa enemigon kaspaymi paykunapa contranpi kasaq. Angelniy pusasuspaykim chayachisunki Amor casta runakunapa, Het casta runakunapa, Ferez casta runakunapa, Canaan casta runakunapa, Hiv casta runakunapa, hinaspa Jebus casta runakunapa kasqanman. Paykunataqa ñoqam chinkachisaq. Paykunapa taytacha mamachanmanqa amam qonqorankichu, nitaqmi adorankichu. Paykunapa rurasqanta hinaqa amam qatipakunkichu. Aswanqa lliwtam puchukachinki, hinaspam suyturumi adorasqankutapas lliwta ñutupanki. Yupaychasqaykichik ñoqa Tayta Diosllatam adorawankichikqa, hinaptinmi bendecisaq mikunaykitawan tomanaykita. Ñoqataqmi qamkunamantaqa unquykunatapas wischusaq. Llaqtaykipiqa warmikunapas manam abortanqachu, nitaqmi mana wachakuqpas kanqachu. Unaytam kawsachisqayki. Ñawpaqnikichikta riptiymi yaykunaykichik allpapi runakuna anchallataña mancharikuspa chaqwachisqa kanqaku. Enemigoykikunam ñawpaqnikimanta ayqikunqa. Qampa ñawpaqnikitam wayliskunata kachasaq, chaynapi Hiv casta runakunata, Canaán casta runakunata, hinaspa Het casta runakunata qampa ñawpaqnikimanta wischunanpaq. Chay runakunataqa manam huk watallapichu ñawpaqnikimantaqa wischusaq. Watallapi qarquruptiyqa allpam purunyarunman. Hinaptinmi purun animalkunapas miraruspan contraykichikpi karunman. Miranaykikamam chay runakunataqa as-asllamanta ñawpaqnikimanta wischusaq. Hinaptinmi chay allpaqa qamkunapaqña kanqa. Qanman qosqay nacionpa linderunmi kanqa Puka lamar quchamanta qallarispa Filistea runakunapa lamar quchankama, chaynataq chunniqmanta qallarispa Eufrates mayukama. Chay lawkunapi yachaqkunataqa qamkunamanmi qosqaykichik wischunaykichikpaq. Paykunawanqa amam contratota rurankichu nitaq Diosninkuwanpas. Allpaykipiqa amamá yachanqachu, yachaptinkuqa Diosninkuta adoraspam huchallikuwaq ñoqapa contraypi. Chaynapim qamkunapaqqa kanman urmachiq rumi hina. 24 kaq capítulo. Tayta Dioswan huktawan contrato rurasqankumanta. Moisestam Tayta Dios nirqa: Ñoqapa kasqayman hamuspaykiyá pusamuy Aaronta, Nadabta, Abiuta, hinaspa Israel casta 70 ancianokunata. Paykunaqa karullapim qonqorakunqaku. Qamllam ñoqamanqa asuykamuwanki. Pusamusqayki runakunaqa amam asuykamuwanqakuchu, nitaqmi runakunapas qanwanqa siqamunqachu, nispa. Chaymi Moisés rispan Tayta Diospa tukuy nisqankunata runakunaman willarqa. Willarqataqmi Tayta Diospa qosqan lliw leykunatapas, hinaptinmi chulla runa hinalla llapallanku nirqaku: Tayta Diospa tukuy nisqankunataqa rurasaqkum, nispa. Chaymi Tayta Diospa tukuy nisqankunata Moisés qellqarqa, hinaspam tutapayta hatarispan huk altarta rurarqa Sinaí orqopa ñawpaqninpi. Sayachirqataqmi 12 suytu rumikunatapas. Chaynataqa rurarqa Israelpa 12 ayllunkunaman hinam. Kacharqataqmi Israel casta wakin musukunatapas animalkunata wañuchispa Tayta Diospaq lliwta kañanankupaq. Wañuchirqakutaqmi Tayta Dioswan allinlla kasqankumanta ofrenda torokunatapas. Moisesmi animalkunapa partin yawarta chaskispan medianokunapi churarqa, wakin yawartañataqmi altarpa hawanman chaqchurqa. Contrato librota hapiykuspanmi leerqa runakuna uyarinanpaq. Chaymi paykunañataq nirqaku: Tayta Diospa tukuy nisqanta ruraspam kasukusunchik, nispa. Chaymi Moisés yawarta hapiykuspan runakunaman challastin nirqa: Kay yawarmi ñuqanchikwan Tayta Diospa contrato rurasqanpa señalnin. Chay contratotaqa rurarqa imaynam rimapayawasqanchikman hinam, nispa. Moisés seqaptinmi paywan rirqa Aarón, Nadab, Abiú, hinaspa Israel casta 70 ancianokuna. Chaypim Israelpa Diosninta rikurqaku. Chakinpa sarusqanmi kachkasqa suma-sumaq kichasqa cielo hina hinaspa zafiro alhaja rumi hina. Diosqa manam imanarqachu Israelpa castan kamachikuqkunataqa. Chaymi Diosta qawarqaku hinaspa mikuspanku tomarqaku. Sinaí orqopi Moisés kasqanmanta. Tayta Diosmi Moisesta nirqa: Seqamuy ñoqapa kasqay orqoman hinaspa chaypi suyaway. Tabla rumikunapi qellqasqay yachachikuytawan kamachikuytam qanman qosqayki, chaynapi runakunaman yachachinaykipaq, nispa. Chaymi Moisesqa yanapaqnin Josueypiwan pasarqa Diospa kasqan orqoman. Chaymi ancianokunata nirqa: Kayllapi suyaykuwayku kutimunaykukama. Aaronwan Hurpas qamkunawanmi kachkan. Pipapas quejan kaptinqa paykunaman rispamá willakunkichik, nispa. Moisés orqoman seqaruptinmi orqota puyu tapaykurqa. Tayta Diospa kanchayninñataqmi tiyaykurqa Sinaí orqopa hawanman. Puyum 6 punchaw orqota taparurqa. 7 kaq punchawpiñataqmi puyu ukumanta Moisesta Tayta Dios qayamurqa. Tayta Diospa kanchaynintam rikurqaku Israelpa mirayninkuna, orqopa puntanpi linwachkaq ninata hina. Chaymi Moisés puyu ukuman yaykuspan seqarqa orqoman. Moisesmi chay orqopi karqa 40 punchaw hinaspa 40 tutan. 25 kaq capítulo. Santuario ruranankupaq ofrendakuna qosqankumanta. Moisestam Tayta Dios nirqa: Israelpa mirayninkunatayá niy ofrendakunata apamuwanankupaq. Llapallan runakunapa voluntadwan qosqan ofrendatam chaskinkichik. Paykunamantamá chaskinkichik qorita, qollqeta, bronceta, morado qaytuta, grosella qaytuta, guindo qaytuta, linomanta llañu qaytuta, cabrakunapa pelonta, carneropa pukaman tiñisqa halasninkunata, fino halaskunata, acacia sutiyuq qirukunata, achkikunapaq aceiteta, untana aceitepaq especeriakunata, kañanapaq especeriakunata, efodpaq hinaspa pecherapaq ónice alhaja rumita, chaynataq hapichinapaq alhaja rumikunatapas. Huk santuariotayá rurapuwaychik qamkuna ukupi yachanaypaq. Yachanay karpatawan chaypi llapallan serviciokunataqa kay qawachisqayman hinam rurankichik. Diospa baulninmanta. Rurachinkitaqmi acacia sutiyuq tablamanta huk baultapas. Largunmi kanqa 1 metro tumpa maschan. Anchunñataqmi kanqa parte metro masnin. Sayayninñataqmi kanqa parte metro masnin. Qori puruwanmi qarachanki chay baulpa hawantawan ukuntaqa, hinaspam patanpa muyuriqninpipas qorimanta molduranta rurachinki. Fundichispataqmi rurachinki baulpaq qorimanta tawa anillokunata. Chaykunatam churachinki baulpa tawan esquinanpa waqtanman. Iskaynin anillotam churachinki huklawninman. Iskaytataqmi churachinki huklawninmanpas. Varillakunatapas acacia kaspimanta rurachispaykim qarachanki qoriwan. Chay varillakunatam baulpa waqtanpi anillokunaman ustuchinki chaykunawan huqarispa baulta hombronankupaq. Baulpa anillonkunapim chay varillakunaqa kanqa mana hurquna. Chay baulpa ukunpim churanki qosqay chunkantin kamachikuykunata. Rurachinkitaqmi chay baulpaq qori purumanta huk tapatapas, chaypa hawanpi huchakuna pampachasqa kananpaq. Chaypa largonqa kanqa 1 metro tumpa maschanmi. Anchonñataqmi kanqa parte metro masnin. Chay tapapa iskay lawninpa kantunpipas Rurachinkim qorimanta martillasqa iskay querubin sutiyuq angelkunata. Chay tapawan iskaynin angelqa huk piezallamanta rurasqam kanqa. Huknin angelmi kanqa kaylaw kantunpi, hukninñataq waklaw kantunpi. Angelkunapa raprankunam llantuchkaq hina kichasqa kanqa tapapa hawanman. Uyankunañataqmi qawanakuchkaq hina kumuykanakuspa tapata hawanqaku. Chay tapataqa baulpa hawanmanmá churanki. Chay baulmantaqmi churanki ñoqapa qosqay chunkantin kamachikuytapas. Chaypi tupanakuptinchikmi rimapayasqayki tapapa hawanmanta otaq chunkantin kamachikuyniy waqaychana baulpa hawanpi kaq angelkunapa chawpinmanta. Chaypim willasqayki Israelpa mirayninkunapaq lliw kamachikuyniykunata. Diospa qayllanpi tanta churananku mesamanta. Rurachinkitaqmi acacia sutiyuq tablamanta huk mesatapas. Largonmi kanja 1 metro, anchonñataqmi kanja yaqa parte metro. Sayayninñataqmi kanja parte metro masnin. Chay mesatam qori puruwan qarachanki. Muyuriqninpiñataqmi rurachinkitaq qorimanta molduranta. Rurachinkitaqmi mesapa muyuriqninpi media cuarta maschan adornotapas. Chay adornopa muyuriqninpiñataqmi qorimanta molduranta rurachinki. Rurachinkitaqmi qorimanta tawa anillokunatapas. Chaykunataqa churachinki mesapa tawantin chakinpa waqtankunapim. Anillunkunaqa kanja adornopa uraychanpim. Chayman varillakunata ustuchispa mesata apanankupaq. Acacia sutiyuq kaspimanta varillakunata rurachispam qoriwan qarachanki. Chaykunawanmi mesata hombronqaku. Rurachinkitaqmi mesapaq platokunatapas, wisllakunatapas, aysakukunatapas, hinaspa vino ofrenda tallinapaq tazonkunatapas. Tukuy chaykunaqa kanqa qori purumantam. Chay mesamanmi mana pisiyta churanki ñoqapaq sapaqchasqaykichik tantata otaq qayllaypi churanaykichik tantata. Qori candeleromanta. Rurachinkitaqmi qori purumanta martillasqa huk candelerota. Huk piezallamanta rurasqam kanja tiyananpas, troncunpas, copankunapas, hinaspa umpawan waytankunapas. Chay candeleropa waqtankunamantam suqta kallmakuna lluqsinqa. Kimsa kallmam lluqsinqa huknin waqtanmanta, kimsañataq huknin waqtanmanta. Chay candeleropa troncunmanta lluqsiq suqtantin sapa kallmakunapim kanja kimsa copakuna. Chay copakunapa rikchayninqa kanja almendras wayta hinam. Sapakamam kanja umpayuq hinaspa waytayuq. Candeleropa troncunpipas kanja tawa copakunam. Chay copakunapa rikchayninqa kanja almendras wayta hinam. Chaykunaqa kanja umpayuq hinaspa waytayuqkamam. Candeleropimá kanja kimsa pares kallmakuna. Chay candeleropa qallariyninpim kanja sapakamapaq huk umpa. Chay umpakunam hapinqa chay suqtantin kallmakunata. Umpakunawan kallmakunapas hina chay chulla piezallamantam kanja qori purumanta martillasqa. Rurachinkitaqmi 7 mecherokunatapas. Chaykunatam churanki ñawpaqman achkinanpaq. Qori purumantataqmi rurachinki mecha limpianakunatapas, chaynataq mecha limpianapaq platuchankunatapas. Candelerotawan servicionkunatam rurachinki 33 kilo qori purumanta. Chaykunataqa rurachinki Sinai urqupi qawachisqayman hinam. 26 kaq capítulo. Diosman asuykuna karpamanta. Rurachinkim yachanaypaq karpata 10 cortinakunamanta. Chay cortinakunam kanja lino kawpusqamanta, morado qaytumanta, grosella qaytumanta, hinaspa guindo qaytumanta. Chay awasqa cortinapim suma-sumaqta bordachinki querubin sutiyuq angelkunata. Sapa cortinapa largonmi kanja 12 metro partin, anchunñataqmi kanja 2 metro. Llapan cortinakunam kanja chayna sayayniyuqlla. 5 cortinakunatam sapakamata tinkinachispa sirachinki. Chaynallatam tinkinachinki wakin 5 cortinakunatapas. Cordonmanta ojalkunatapas pichqantin cortinapa patanpim churachinki, chayqa kanqa morado qaytumantam. Chaynallatam rurachinki huknin pichqantin cortinapipas. Rurachinkim cordonmanta 50 ojalkunatapas. Chaykunataqa rurachinki puntakaq pichqantin sirasqa cortinakunapa patanpim. Rurachinkitaqmi huknin pichqantin sirasqa cortinakunapa patanpipas cordonmanta 50 ojalkunata. Chaykunaqa kanqa cortinapa tinkina law patanpim. Chay ojalkunaqa kanqa chimpa-chimpapuram. Rurachinkitaqmi qorimanta 50 corchetikunatapas. Chaykunawanmi tinkinki puntakaq pichqantin sirasqa cortinata chay huknin pichqantin cortinawan, hinaptinmi chayqa kanqa hukllaman huñusqa yachanay karpa. Rurachinkitaqmi cabrakunapa pelonmanta 11 cortinakunatapas. Chaykunaqa kanqa yachanay karpapa hawanpaqmi. Kaynam kanqa llapallan cortinakunapa medidan. Largonmi kanqa 13 metro partin. Anchonñataqmi kanqa 2 metro. Pichqa cortinatam sapakamata tinkinachispa sirachinki. Chay puchuqnin suqta cortinakunatapas hina chaynallatam sirachinki. Chay suqta cortinapa masyaqnintam karpapa ñawpaqnin law patanman pataraykachinki. Rurachinkitaqmi cordonmanta 50 ojalkunatapas. Chay ojalkunaqa kanqa chay pichqantin sirasqa cortinakunapa patanpim. Chay suqtantin sirasqa cortinakunapa patanpipas rurachinkitaqmi cordonmanta 50 ojalkunata. Rurachiytaqyá broncemanta 50 corchetikunatapas. Chaykunawanmi hapichinki cordonmanta ojalkunata. Chaymi karpaqa kanqa chuyallaman tinkisqa. Karpapa cortinankunaqa largo kasqanraykum puchuqninpa la mitadnin warkurayanqa karpapa qipan lawman. Karpapa alliq lawninmanmi cortinakunapa puchuq largon yaqa parte metro warkurayanqa. Ichuq lawninmanpas yaqa parte metrotaqmi warkurayanqa, chaynapim tapanqa yachanay karpapa iskay lawninta. Karpapaqmi rurachinkitaq carneropa halasnin pukaman tiñisqa qatatapas. Chaypa hawanpaqpas rurachinkimá fino halaskunamanta huk qatatapas. Yachanay karpapaqmi rurachinkitaq acacia sutiyuq tablakunamanta sayaq marcokunata. Sapa marconpa largonmi kanqa 4 metro partin, anchonñataqmi kanqa parte metro masnin. Marcopura tupanachisqa kananpaqmi sapa marcopa kanqa iskay espigankuna. Chaynatamá rurachinki yachanay karpapa llapallan marconkunapi. 20 marcokunatam rurachinki yachanay karpapa alliq lawninpaq. Rurachinkitaqmi qullqimanta 40 tuqusqa tiyanakunatapas. Iskay tuqum kanqa sapa marcopi. Chaymanmi yaykunqa marcopa iskay espigankuna. Chay yachanay karpapa ichuq lawninpaqpas rurachinkitaqmi 20 marcokunata. Qullqimantataqmi rurachinki 40 tuqusqa tiyanakunatapas. Iskay tuquyuq tiyanankunam kanqa sapa marcopa tiyananpaq. Yachanay karpapa qipa lawninpaqñataqmi otaq intipa siqaykunan lawpi kaqpaqñataqmi rurachinki suqta marcokunata. Rurachinkitaqmá iskay marcokunatapas qipan law esquinankunapaq. Chay iskaynin marcokunam tupanachisqa kanqa pampanmanta altunkama huklla kananpaq puntakaq anillunkama. Iskaynin esquinankunapaqmi iskaynin marcokunawan chayna rurasqa kanqa. Chaynaqa kanqa pusaq marcokunam. Chay pusaq marcokuna tiyananpaqmi kanqa qullqimanta 16 tuqusqa tiyanakuna. Iskay tuqum kanqa sapa marcopa tiyananpaq. Yachanay karpapa huklawnin marconkunapaqpas rurachinkimá pichqa qirukunata. Chay qirukunaqa kanqa acacia sutiyuq sachamantam. Pichqa qirukunataqmi kanqa yachanay karpapa huklawnin marconkunapaqpas. Hina chayna pichqa qirukunataqmi kanqa yachanay karpapa qipan lawnin marconkunapaqpas. Chawpipi kaq qirum pasanqa marcokunapa chawpinta kaylaw cantonmanta waklaw cantonkama. Marconkunataqa qarachanki quriwanmi. Qurimantataqmi anillunkunatapas rurachinki qirukuna chayninta pasananpaq. Qirukunatapas quriwanmá qarachanki. Yachanay karpataqa sayachinki imaynam Sinai urqupi qawachisqayman hinamá. Rurachinkitaqmi cuartota iskayman rakinaq telatapas. Chayqa kanqa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa lino kawpusqamanta querubin sutiyuq angelkuna kuruyuqmi. Quriwan qarachasqa acacia kullumanta tawa pilarkunamanmi warkunki chay telata. Chay pilarkunaqa kanqa qurimanta ganchuyuqmi. Sayanqañataqmi qullqimanta tuquyuq tawa tiyanakunapi. Chaynaqa ganchukunamanmá warkunki cuarto rakinaq telata. Hinaspam chay telapa qipanman apaykunki chunkantin kamachikuyniy waqaychana baulta. Chaynapim cuarto rakinaq telaqa servisunkichik chuya sutiyuq lugarta chuyay-chuyay sutiyuq lugarmanta rakinanpaq. Chunkantin kamachikuyniy waqaychana baulpa hawanmanmi tapanta churanki, chaytaqa churanki chuyay-chuyay sutiyuq lugarpim. Cuarto rakinaq telapa hawa lawnin yachanay karpapa ichuq lawninpim churanki misatapas. Candelerotañataqmi churanki misapa chimpan yachanay karpapa alliq lawninpi. Rurachinkitaqmi karpapa punkunpaq suma-sumaq bordasqa huk telatapas. Chay telaqa kanqa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa lino kawpusqamantam. Chay telapaqmi rurachinkitaq acacia qirumanta pichqa pilarkunata. Chaykunaqa kanqa quriwan qarachasqa hinaspa qurimanta ganchuyuqmi. Fundichinkitaqmi broncemanta tuquyuq pichqa tiyanankunatapas. 27 kaq capítulo. Ofrendakuna kañana bronce altarmanta. Rurachiyá acacia sutiyuq tablamanta cuadrado altarta. Tawan lawpa medidanmi kanqa 2 metro cuartonkama. Sayayninñataqmi kanqa 1 metro cuarton. Rurachinkitaqmi altarpa tawan esquinanpi waqrachakunatapas. Chaykunaqa kanqa altarpa huk piezallanmantam. Chay altartam qarachanki broncewan. Rurachinkitaqmi uchpa huqarina mankankunatapas, palachankunatapas, tazonninkunatapas, trinchinkunatapas, hinaspa ninapaq kallanankunatapas. Chay serviciokunaqa lliwmi broncemanta kanqa. Hinaspam rurachinki mallahina broncemanta rejillasta. Chay rejillaspa tawan kantunpim rurachinki broncemanta tawa anillokunata. Chay rejillastam churachinki altarpa patanpa ukunpi. Chaynapim rejillasqa altarpa chawpinpi kanqa. Rurachinkitaqmi altarpaq acacia kaspimanta raku varillakunatapas. Chaykunatam qarachanki broncewan. Chay varillakunatam pasachinki anillokunapa chawpinta, hinaptinmi chaykunaqa kanqa altarpa iskay lawninpi hombronapaq. Altarpa ukunqa kanqa vaciom. Waqtankunañataqmi tablamanta, imaynam urqupi qawachisqayta hinamá rurachinki.